Bueno, hoy el tema de hoy es que en realidad el tema es que los aviones de papel son una mierda, porque prácticamente se usan por esto, no sé, no sé por qué se ve, por esto, y no te nunca más. A ver si se ve cómo vuela el mío. ¿Vieron? Es una porquería. Bueno, ese fue mi mejor avión que se me menos. Para la próxima selección un avión de papel, primero es una mierda, segundo se rompe muy fácilmente, así que no lo pueden guardar en la mochila si lo hacen en el colegio, y después, sin, bueno, prácticamente es una mierda. No me pidan a nadie que se lo siga. Chao.